Nyob zoo, nyob zoo kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no kuv yuav coj nej sawv daws nrog kuv mus saib ib co ntxhais uas nyob rau ib lub zos toj siab yom. Ua li ntawd yuav coj sawv daws mus nrog saib cov ntxhais no pov pob, vim rau qhov tias lawv npaj noj lub tsiab teb chaws lawm thiab. Ua li ntawd zaum no lawv kuj mus dhia qaib lom zem kawg nkaus li thiab. Zaum no tus zoo nkauj li cas los muaj na, leej twg nyiam no ho nws tau thiab, nyiam tus twg no los ho nrog nws hais lus thiab npaj siab tuaj saib cov ntxhais no tau na. Tej tus no zoo nkauj kawg thiab, yog leej twg nyiam no ho npaj siab tuaj saib thiab yom. Cov ntxhais no kuj coob coob leej li thiab, tam sim no ces lawv kuj tuaj tsis tau txhij. Yog no sawv daws kuj tseem nyuam qhuav noj su tag tuaj laim pob xwb, ua li ntawd ces tuaj tsis tau txhij, thaij tsis tau txhua rau kwv tij phooj ywg txhua tus saib thiab. Cia tag kis los yog kaj ntug tej kuv li thaij dua rau sawv daws saib. Tej tus no kuj ntxim hlub kawg, zoo ua poj niam kawg thiab, leej twg nyiam no nws tau tuaj saib tau na. Cov ntxhais no tej ces kuj haib txawv thiab. Leej twg nyiam no tuaj saib os. Cov phooj ywg txhua leej txhua tus, leej twg nyiam no tuaj saib cov ntxhais no thiab. Lawv kuj zoo nkauj heev kawg thiab na. Lawv kuj rau siab ntso dhia qaib vim rau qhov tias ib tug puag ncig los txog lawm. Ces ntev no ces yuav tau mus ua liaj ua teb thiab lauj. Ces yuav rau siab dhia qaib tsam mus ua teb lawm ces yuav tsis tau los laim pob los sis dhia qaib lawm thiab. Lawv kuj rau siab kawg nkaus thiab. Ua tsaug na, li no xwb sawv daws npaj saib mus seb nws ho yuav zoo li cas nawb. Kuv los ntsib sawv daws li no xwb yom, npaj siab saib mus rau yav tom ntej nawb.